Hello guys, welcome back to my channel. Gay bam gay dai. Ai video akhat se lak vu tu ma hei na ni bu, it's been almost 3 months, I guess. I haven't uploaded anything due to my personal works. I have been busy with my life lately. But yeah, for today's video, I have a challenge, a Jolo chip challenge. I haven't tried this Jolo chips one chip challenge, so let's see how will I able to handle this or not. Ni, hei hei, suai suai sa gay na ni challenge, one chip challenge khou kum swmei di kum masai guay ni sw bam e, kumna ai di swzaumei twna hei ai laalou tuang na. Bu khat hian tina hei order ai swlouna gangmei hei kum si ai video nam khang kaganv makmei zaeng khou rui ni kum nam ma tuang. Kumna asei thu taw hei challenge sw khou. What is the time now? It's 1:56 in the morning. Pung 2 kai mei gang khou se taw nam bam de. Ai zim ni zim ni tuang ni kumna kum nam khou twna sw tang the. So let's unbox it. This is it. Any last words? The Reaper is waiting. Can you handle these deadly chips made with Carolina Reaper pepper? Created for the sheer pleasure of intense heat and pain. What to expect? Short-term loss of speech, mouth on fire, impaired vision from tears, extreme profanity, RIP. RIP nai de. So, Ai hei tu tang la kina ni minute azu phou khang ngam sw ram dui puni the ram khat si tu ma la kina. Adaeng ram khat si ai lou loumei de prepare ni khat si swmei na sudden plan de. Ai kum tina tingthai dui adu da ni ai lagak lou mak ge, taw nian ni nian the dukan kanu hang na ngam mak ge. Kum ze adaeng khou naimei hei dui na de. Taw ai naimei baihmei mai baihmei tu khang. 5 minutes khang timer lou khou ni. Ai hei tu tang la kina 5 minutes khang ngam mi the, ai hei challenge ai ngam the. Kum sum thi de, meic gaymei. 5 minutes sw khou ni, 7 minutes sw khou to. You decide. Since I don't have any colleagues, ai apam kum challenge sw cham khou mak kina ni, kum zaeng khou rui arana dina 7 minutes. 7 minutes gay lang pung de. Ai try sw makmei thu, kum zaeng khou rui na 6 minutes sw khou. Kum sw. Tingmei tu. Hei e thi de. One, two, three, go. Sai ma 6 lou ni de. Ma. Su de. Ram khat si tu ti mam thu ni. Nap liu mei su. Tu the, tu ai gam de. Su tra mei nap le la tu the thu. Tiki kasinna. Tu ti mei thu. Su na. Minute kathumh wali e. Achi luai the. Suhak mei thu mak ge. Ai sam de the, nap kumna, kum, tumin dei thu ram su tu ram e. Kasinna tu the chu su the. Meic gaymei, mathangc khou tabui challenge sw khou tu samei ni ni suggest lou o. Aniu rui challenge ti sw ni the. 2 minutes. Kakiak nai. Ai masana marok thu tu tan ni na si. Kum tina ni thu thay mak ge akhang. Sw hakmei thu mak ge, kum kheng gay de akhang thu. Te kala dou. Tu tha ra de khou mei si tow loumei de ni. Mei si khou kum sa gang pam de kum sw e. Loi zan the. 30, 28, 27, 24. 13, 12, 11. Ai sui lai lai da. 6 minutes timer lou tuang na de. Hei tei. Hei Zolo chips hei challenge hei luailou the. Kumna mathang khou tabui video kasiamhlou khou tu samei ni ni nangniw ruina kum suggest lou ke, kum request lou do, kum meic guayna kum nungai khang ai kum ni sw khang sw bun de. Kumna thow kummei Facebook khou zauc bam tuang khat ni the, please do follow my Facebook page and don't forget to share, like, and if you guys are watching on YouTube, please do subscribe and share with your friends. Thank you. See you guys on the next video.